Heboh istri nan lah ditulakan ka sumua ko ka dalam. Ndak lamo sudah tu doh, kalua urang gadang itam, giginyo sagadang kapak. Iya kan? Tapakiaknyo kalua. A kato suaminyo nan masih dakek sumua tu, "Kamu siapa?" "Saya jin yang telah 1000 tahun dalam sumur ini. Tapi mendengar perempuan tertatut, tertatut-tatut, ndak lanteh dengan ambo, malompek ambo kalua." Jadi sadang jin se, Bu. Ndak lanteh angannyo mandanga ibu judes tu. Apo lai suami. Nah, tapi walaupun baitu istri, Pak, awak saba se. Dukuang se anak ka lapau. Iya kan? Ah, baliannyo kue. Ah, kecek awak ka anak. Kalau ndak ado waang goyuang jak sari, amak ang ko den tingga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lai tadanga ka balakang, ibu-ibu? Alhamdulillah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, khatamun nabiyyin wa sayyidul mursalin. Allahumma fasalli wa sallim ala hadzan nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du, fa ya ayyuhal muslimunal hadirun. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ma kana Muhammadun aba ahadim mir rijalikum, walakin Rasulullah wa khataman nabiyyin, wa kana Allahu bikulli syai'in alima. Wa fi ayatin ukhra, laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. Wa qala aidan, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, laisal ghina an kasratil mal, walakinnal ghina ghinaul qalb. Wa qala aidan, taraktu fikum amraini, ma in tamassaktum bihima lan tadillu abada, kitaballah wa sunnatu rasulih. Wa qala aidan, man kana yaumuhu khairan min amsihi, fahuwa rabihun, wa man kana yaumuhu mithla min amsihi, fahuwa khasirun, wa man kana yaumuhu syarran min amsihi, fahuwa halikun. Yang kita muliakan, Bapak Ketua Dewan Kemakmuran Masjid Muhajirin. Yang kita muliakan, Datuk Rio, seluruh pegawai adat dan pegawai sarak di dusun kita yang kita cintai ini. Yang kita muliakan, seluruh tokoh masyarakat yang kita tinggikan seranting, yang kita dahulukan selangkah, yaitu beliau yang membimbing anak kemenakan kita, baik pendidikan dunia maupun jangka panjang untuk akhirat. Kita berdoa bersama-sama agar seluruh komponen masyarakat Islam kita di sini diberi kesehatan jasmani dan diberi kesehatan rohani. Sakinah rumah tangga, murah rezeki, dan negeri kita ini dirahmati oleh Allah. Amin. Kemudian yang kita muliakan, komunitas ibu-ibu yang ada organisasi Islam Muhammadiyah, itu ibu-ibunya disebut Ibu Aisyiyah. Kemudian ada organisasi Islam ibu-ibu seluruh Indonesia ini memakai baju seragam yang sama, yang diketuai oleh Ibu Tuti Alawiyah, namanya BKMT, Badan Kontak Majelis Taklim. Ada ndak ibu-ibu kita di sini ikut itu? Alhamdulillah. Kemudian ibu-ibu yang masih muda dan suaminya juga masih muda, bekerja di pemerintahan. Namanya sekarang ASN. Dulu namanya PNS. Sekarang namanya ASN, Aparatur Sipil Negara. Maka ibu-ibunya dinamakan Dharma Wanita dan PKK. Kemudian ibu-ibu yang suaminya Polri, itu kesatuan ibu-ibunya bernama Bhayangkara. Dan keseluruhan ibu-ibu itu disebut oleh orang Padang atau orang Minang, namonyo Bundo Kanduang. Kenapa ibu-ibu ini disebut Bundo Kanduang? Apa sebabnya, Bu? Murah jawabnyo tu nyo, karano kami nan manganduang nyo. Ada laki-laki manganduang? Ndak ada. Jadi yang hamil itu perempuan. Presiden pernah di dalam kandungannya 9 bulan 10 hari. Buya, ustad, kiai, tuan guru, ulama, habaib ada di dalam perutnya pernah 9 bulan 10 hari. Guru, dosen, menteri, gubernur, camat, dan semuanya pernah tidur di dalam perut ibu-ibu 9 bulan 10 hari. Maka orang yang begitu dinamakan bundo kanduang. Mudah-mudahan ibu-ibu sehat saja. Kemudian yang kami sayangi, pemuda kami. Parik paga di dalam kampuang, pamaga koto jo nagari, pambangkik batang tarandam, papuih malu di kaniang, panjawek kato tangah medan, panyambuik tamu tangah rumah. Itulah dia disebut pemuda. Kalau di Mudiak, di Padang namonyo bujang. Ah, bujang tu tabagi tigo. Partamo bujang langkisau, kaduo bujang pagurau, katigo bujang pasurau. Saya lihat semenjak magrib tadi, di desa kita ini adalah kelompok yang ketiga, yaitunya bujang kasurau. A bedanyo tu, Pak Ustaz? Kalau bujang langkisau, ati tasisik bak palapah, jantuang bak jantuang pisang karuak, talingo kancah dipangek, babanak ka ampu kaki. Orang minum susu, ya kan? Minum kopi, minum teh, minum jus, nyo minumannyo Scott. Tuak. Ha, ya kan? Kemudian dia mengkonsumsi ekstasi, mengkonsumsi ganja, dan segala macam perbuatan-perbuatan maksiat. Ah, tu disabuik bujang langkisau. Nan kaduo, bujang parisau. Siang malam, pagi, subuah, tangah hari, sore, ka parak gatah, ka parak sawit, salalu manyandang gitar. Urang pangajian dakek rumahnyo, hanyo lagu Gereja Tua. Ha, itu disabuik bujang parisau. Ternyata di sini, bujang kita bernama Bujang Kasurau. Magrib tadi, mereka membentangkan tikar di luar, karena mereka tahu jamaah ini akan banyak datang. Saya juga sangat kagum, jamaah banyak datang. Kenapa? Karena jamaah ini rata-rata sudah mendengar saya melalui YouTube. Yo. Ah, sekarang ustaz ini hadir di kampungnya. Ah, kito caliak jo lah Ustaz Kalera ko sabanta. Akhirnya mereka membludak datang. Dari bukik inyo lah turun, dari lurah jalan mandaki, jauah tibo dakek lah datang, berkumpul di Masjid Muhajirin. Ya Allah, masukkanlah seluruh saudara-saudari, anak kemanakan saya, sahabat saya, seakidah, setauhid di sini, ke dalam surga-Mu, ya Allah. Walaupun nyo mandanga kaji sambia lalok, masukkan dia ke surga, ya. Amin. Ya Rabbal Alamin. Lai sehat sia, Pak-pak, ibu-ibu? Buliah ambo batanyo ciek? Ma nan gagah nan asli ko jo fotonyo di YouTube? Ambo ndak picayo. Tapi ibu-ibu, bapak-bapak mangatokan sarupo itu, bapak ibu berpahala. Kenapa? Karena menyenangkan hati orang tua. Ya kan? Alhamdulillah. Tapi kalau ibu bertanya, "Lai sehat se Buya, Ustaz?" Alhamdulillah. Ini berkah doa jamaah bersama. 2 tahun yang lalu, saya ngaji di Selayang Baru, Johor, Malaysia. Itu khusus orang Sumatera Barat yang berasal dari Pariaman. Mereka tu mambuek lamang 3.000 tabuang. Karena jamaahnya juga lebih dari 2.000 tu. Setelah pengajian mereka badoncek, ya kan, memberikan sumbangan. Dari urang sumando awak 500 ringgit. Dari mamak rumah awak 1.000 ringgit. Karena uang di sana ringgit. Ya kan? Ah, semua jamaah itu protokolnya setelah meminta saya, kita doakan Buya Ristawardi ini umurnya panjang, badannya sehat. Apa kata jamaah yang ramai tadi? Samo suaronyo jo labah inggok. Amin. Kok ado nan ka manyumpahi ambo urang sabanyak ko, ciek-ciek ko nyo. Di dalam ati lo tu. Ado nan manyumpahi? Indak. Alhamdulillah. Saya begitu juga. Bukan istri saya saja, bukan anak saya saja, bukan menantu saya saja. Ya Allah, orang-orang Islam yang mendengar ceramah saya, baik secara langsung masjid, di musala, di kantor, di bank, dan juga yang melalui YouTube, ya Allah, masukkanlah beliau semuanya ke surga, ya Allah. Amin. Itu doa saya. Mudah-mudahan doa saya ini diterima oleh Allah. Amin. Setelah kita bersyukur kepada Allah dengan segala macam nikmat, saya dibisiki tadi oleh Pak Datuak Rio, ya, bahwa ibu-ibu ini banyak membawa kue. Ya, ya kan? Jadi, kami hidangkan dulu, Buya. Kalau ndak dihidangkan kini, beko jamaah ko sudah mangaji, nyo lari se lai. Maka kue ni mubazir. Ah, sekarang kue sudah ada di hadapan kita. Saya pantuni dulu, ya. Tali kaia panjang sambilan, urang mamapeh ateh pelang, kanailah anak lumbo-lumbo. Ambiak aia basuahlah tangan, makanlah kue nan taedang, jan dipaserakan saroknyo. Ya kan? Karena ini masjid tempat kita sujud. Ya. Kenapa? Karena ibu-ibu kita sudah payah memasak. Ya kan? Ya, Bu? Kalau babaso awak kue diagiah ibu ko, Pak, manangih nyo beko. Kok lai manangih se ndak baa doh, hanyo bapantun lo sadang manangih tu. Ah, katonyo, Payokumbuah bakatinggian, tampak nan dari Sarilamak, jalan raya ka Pakanbaru, lalu ka Pasa Tanjuang Pati. Nan jauah lah kami dakekan, Pak. Nan matah lah kami masak. Bapak babaso tantang itu, jauah taibo ati kami. Ya kan? Jadi jo kulik-kuliknyo makan, Pak, sabab ibu tadi lah mambawa kamari. Amin. Nah. Jadi malam kini, ya, cerito kito membumikan akhlak Rasulullah di era modern. Jadi nampaknya ndak ada acuan bagi manusia untuk memperbaiki diri agar Allah reda kepada kita. Yang berumah tangga agar rumah tangganya bahagia. Yang berkorong berkampung agar di kampung ini orang seia sekata. Yang bernegara NKRI yang dipimpin oleh presiden, tidak ada jalan lain meniru akhlak Rasulullah atau membumikan dalam kehidupan kita. Apa yang pertama, Pak? Rasul itu kira-kira pintar atau baa? Pintar ndak Rasul itu? Pintar. Ndak mungkin orang idiot diangkat oleh Allah jadi Rasul. Jadi Rasul itu pintar. Kenapa dia berhasil? Pintar itu dibarengi dengan benar. Namanya sidik. Karena sidiknya beliau, ya kan, masyarakat kafir Quraisy, kafir, Pak, memberi beliau gelar Al-Amin. Apa itu Al-Amin? Orang yang jujur, bisa dipercaya. Orang kafir Quraisy mengatakan Nabi itu Al-Amin. Ah, sekarang di zaman kekinian ini, Pak, orang benar ini nah udah kurang. Orang pintar bertambah banyak. Iyo, bisa urang bengke ge jadi anggota DPR, Pak. Nyo cat bengkenyo, nyo pelokan tu, nyo buek lo partai ciek. Tu nyo pangaruhi urang rusak-rusak Honda ko sado. Abih ko nyo piliah. Ya kan? Ah, lah jadi anggota DPR lo nyo. Komisi bengke. Ha, ini. Ah, itu sekarang. Tapi yang sulit kita temukan orang benar, orang jujur, orang sidik. Jadi, ibu-ibu dan bapak-bapak, kalau ndak akhlak Rasulullah yang kita tiru, biar kita saudagar, biar kita pejabat, biar kepala rumah tangga, biar pimpinan masyarakat yang paling rendah, kalau di Padang RT RW. Ndak akhlak Rasulullah yang kita tiru, kita akan gagal. Ya kan? Ah, maka dalam rangka kita membaca sejarah Nabi ini, jangan kita jalan di tempat. Nanti sesudah ini, Ada lagi di bulan Rajab, namanya Isra Mi'raj. 2 bulan sesudah itu, ada di bulan Ramadan, namanya Nuzul Quran. Sesudah Nuzul Quran, hari raya menyambut datangnya hari raya haji, kajiannya kurban. Di bulan Ramadan, Nuzul Quran. Kemudian setelah hari raya Fitir datang, seminggu sudah hari raya, begitu orang akan masuk ke kantornya, ada namanya halal. Coba bayangkan berapa macam hari besar Islam yang kita peringati di Indonesia ini. Tapi alah baranti urang korupsi? Ah, lu lah, Pak. Ya kan? Jadi yang peringatan, peringatan. Yang korupsi jalan, jalan terus. Ah, jamaah kita jangan seperti ini. Ya kan? Jangan seperti ini. Kalau kita hidup ini sama dengan orang senam, ibu-ibu yang masih aktif jadi pegawai, ada ndak di kantor latihan senam? Orang senam itu bergerak terus. Keringat keluar. Kalau kelupaan kasih Rexona, ya kan, itu katiak awak baung kambiang. Ya kan? Keringat keluar, tapi langkah kita di sana saja. Ndak ada bergeser ke depan. Ah, dalam Islam ndak boleh begitu. Kalau ada di antara kita, sebelum kita memperingati hari besar Islam, membaca sejarah Nabi, yang malas salat subuh berjamaah, ah, besok dimulai lagi. Saya yakin jamaah yang datang sekarang bukan jamaah Muhajirin saja, kan? Ada masjid tetangga, surau, langgar di sekitar ini. Dapat undangan dari pengurus atau melalui, apa, grup-grup di WA. Karena informasi sekarang mudah. Ya kan? Nah, kita wirid di sini ni, Pak, bisa sampai berita orang sini ke Sulawesi. Nah, besoknyo telepon, "Apak patang wirid di kampuang kami, ya." "Ko dari ma?" "Kami dari Sulawesi," je. Begitu cepatnya informasi sekarang. Ya kan? Namun, kemuanya itu, bapak-bapak, dari segi positifnya banyak juga. Apa kemajuan sekarang ini? Negatifnya iya juga. Kalau ado jo urang kini, Pak, indak dapek bini, itu inyo nan pandi mah. Bab itu, Pak Ustaz, di HP se banyak janda mencari laki. Ya kan? Ah, tinggal kita menghubungi saja. Berarti tidak pandai mencari. Ya kan? Mas tidak usah menjadi pencari uang. Saya sudah kaya raya. Rumah saya harganya 2 miliar. Saya punya mobil dan saya punya kebun yang luas. Saya harapkan Mas setia saja. Ah, nan ma nan tak babini, hubungilah tu. Jadi sekarang semuanya, ado lo kawan bacurito jo ambo, "Pak Ustaz, di ambo lah ambo cubo mahubuangi. Kiro foto di HP tu se nan model itu," je. Lah batamu awak jo inyo, kiro muko lah cataruang bawok je. Nah, lah gaek kironyo. Jadi memang sesuatu ini, lihatlah sesuatu itu dari dekat, jangan melalui foto, jangan melalui HP. Sekarang banyak dunia penipuan. Orang ndak meniru Rasulullah lagi, tapi meniru orang-orang jahat. Ya kan? Apa yang dilihat orang di HP yang negatif, itu banyak orang lain men-share-nya. Maka beredarlah berita-berita yang tidak benar. Ya kan? Nah, untuk itu, kepada kaum muslimin, setelah kita membaca sejarah Nabi malam ini, besok yang malas salat subuh berjamaah, mari kita datang ke masjid lagi. Kenapa? Saya teringat apa yang dikatakan oleh Buya Hamka. Hamka itu singkatan dari Haji Abdul Malik Karim Amarullah. Ya kan? Ah, disingkat dengan Hamka. Apa kata beliau? Kalau ingin melihat orang Islam di negeri kita ini, lihatlah ketika salat sunat hari raya Fitir dan salat sunat hari raya Haji. Tapi kalau ingin melihat orang beriman, lihatlah ketika salat subuh. Ya kan? Tapi saya ndak menyalahkan semuanya, Pak. Apakah salat subuh itu seluruh masjid orang ini malas? Tidak, Pak. Saya sudah lapan kali memperhatikannya, sudah lapan trip. Ada masjid dua di dunia ini yang tidak pernah lengang salat subuh itu. Pertama, Masjidil Haram di Mekah. Yang kedua, Masjid Nabawi di Madinah. Itu ndak pernah jamaahnya lengang. Ini ibu-ibu dan bapak-bapak. Kapan masjid kita seperti itu? Kalau kita sudah seperti itu, artinya apa? Kajian-kajian yang kita baca, sejarah-sejarah yang kita ulang, iya kan? Berarti kita sudah mengarah meniru Rasulullah. Nah, ini, kalau kendak kita rugi saja. Apa kata Nabi dalam hadis yang saya bacakan tadi? "Man kana yaumuhu khairam min amsihi." Barang siapa yang hari sekarangnya beribadah, tauhidnya, akidahnya, pengabdiannya kepada Allah lebih baik dari hari-harinya yang lalu, fahuwa rabihun, itu orang menang. Wa man kana yaumuhu mithla min amsihi. Kalau caranya beramal, mengabdi, beribadah, tauhid, akidahnya sama saja dengan hari kemarin, fahuwa khasirun, itu orang rugi. Wa man kana yaumuhu syarran min amsihi. Kalau ada orang amalnya, akidahnya lebih buruk dari hari yang berlalu, fahuwa halikun, itu orang celaka. Sekarang pertanyaannya kepada jamaah, juga kepada diri saya. Kita ingin orang celaka ndak? Ingin jadi orang rugi ndak? Ndak, kita ingin jadi orang menang. Untuk membuktikannya, realisasikanlah kajian yang kita baca malam ini. Jangan kajian tinggal kajian saja. Di mudiak di Sumatera Barat, Pak, ado namonyo payo. Payo namonyo. Nah, sehinggo daerah sinan ado namonyo Payo Kumbuah, Payo Lansek. Apo kolah nan payo ko? Ado ndak, Pak, urang Pakumbuah? Ado. Ado ndak urang Pakumbuah? Marantau siko, ado. Apo tu payo? Pariaman namonyo. Patuiklah ado salah lauaknyo. Pariaman tadanga langang, batabuik mangkonyo rami. Oh, diak kanduang tadanga sanang, baolah tompang badan kami. Pariaman di baruah nareh, sintuak di baruah kayu kurai taji, nan bak pangalan sayuik uleh, baitu bana nasib kami. Di Pariaman ko, Pak, ado namo nagari Naras. Atu dinyo ndak Naras, dinyo Nareh. Ya kan? Nah, Nareh. Jadi, ibu dan bapak kaum muslimin, untuk apa orang pindah-pindah negeri itu? Sadangkan Pariaman tu tersohor negerinya luas. Disebut oleh orang sana Piaman Laweh. Tapi kenapa mereka itu suka merantau? Itu karena dendangan rabab Pariaman kutikonyo ketek yang diperdengarkan oleh ayahnya. Jadi ayahnya itu sambil berpantun. Ya kan? Apa kata ayahnya? "Karatau madang di ulu, babuah babungo balun, marantaulah bujang di ulu, di rumah paguno balun." Jadi setelah dia dewasa, ini terngiang-ngiang. Ya kan? Akhirnya mereka meninggalkan kampung. Apakah orang merantau ini baik? Baik. Nabi yang kita baca sejarahnya malam sekarang, Pak, ketika periode Mekah, 13 tahun, itu belum ada kemajuan Islam. Orang Islam diintimidasi, tidak boleh berjual beli bahan makanan dengan orang Islam, artinya embargo ekonomi, sehingga orang Muslim ketika itu jatuh kepada pailit, pada titik nadir ekonomi mereka, sehingga mereka merebus kulit sepatu untuk dimakan. Begitu penderitaan orang Islam selama 13 tahun di Mekah. Ah, kemudian Nabi pai marantau, bahaso awaknyo, tapi bahasa Islamnya hijrah. Ke mana? Ke Madinah. Ternyata tanah di Madinah itu untuk meletakkan kerangka ilmu tauhid, kerangka akidah, peraturan Islam, lebih terbuka pintu hati orang di sana itu menerima Islam ketika itu dibanding dengan orang Mekah. Sehingga orang Madinah itu setelah Nabi hijrah, Pak, galanyo ndak tangguang-tangguang. Orang apa? Orang Ansar. Apa itu Ansar? Orang yang gemar menolong. Jadi, kalau kita mau jadi orang Ansar, banyaklah kita menolong orang. Jan manggolong, jan nan runciang jo nan dirauik. Iya kan? Ah, banyaklah menolong. Cocok namanya orang An. Jadi, terpadulah kasih sayang orang yang pindah dari Mekah dengan orang yang menerima di Madinah. Satu disebut orang Muhajirin, yang kedua namanya orang Ansar. Ah, bagaimana mereka itu bisa bersatu seperti itu? Mereka sama dengan mata gergaji. Pak, ingat ndak mata gergaji? Lurus matanya atau timpang? Timpang, Pak, begini. Ndak lurus. Tapi karena mereka bersatu, pulang pergi mereka membawa keputusan. Nyo ndak ado raker gitu doh. Iya kan? Ndak ado anggota DPR ko namonyo perjalanan keluar daerah tu. Reses, ndak ado tu. Mereka langsung bekerja. Pulang painyo membawa keputusan. Ado nan tak putuih, batang pinang, batang sawit. Ya kan? Kayu alai, marantiah, banio, putuih dinyo. Basi pun putuih. Karena mereka bersatu. Jadi, dengan membaca sejarah Nabi, untuk membumikan akhlak Nabi itu dalam kehidupan kita di zaman modern, yang pertama adalah syaratnya bersatu. Ya kan? Kalau manuruik Bapak kini, nyo satuan pandapeknyo di Pak Prabowo, eh. Nyo mupakaik jo urang nan mambantu inyo. Sakalian urang-urang nan babaun Jokowi indak dipakai lai. Capek aman mah, Pak. Iya ndak? Manuruik pandapek Bapak, Pak? Ha. Iya kan? Asa sato jo jilatang, Pak, gata-gata jo urang sabalik. Sato jilatang, sato kacang miang. Ha, sansaro. Ndak ka salasai. Jadi, Nabi dulu pembantu-pembantunyo itu bervariasi, sifatnya taat, ilmunya beda. Tunggu Nabi itu berhasil memimpin, Pak. Bukan berhasil sendiri Nabi itu. Diplomat ulung yang jujur, siapa? Itulah dia Abu Bakar Siddiq. Ya kan? Nah. Itu Abu Bakar Siddiq di samping jujur, diplomat, ahli politik, juga orang pemurah. Baliau manafkahkan aratonyo untuak agamo, Pak, duo per tigo. Ndak 2,5% doh, Pak. Duo per tigo. Liek ado Abu Bakar ciko situ, di siko ko. Nan maniru itu. Cubolah manunjuak ka surang. Duo per tigo arato untuak agamo, atau Abu Bakar. Orang Urang gagah barani yang berilmu dan tegas. Siapa orangnya? Umar bin Khattab. Umar bin Khattab tu 2 meter 15 tingginyo, Pak. Duduaknyo di ateh kudo, kalau ndak nyo masuakan kakinyo ka palano tu, atau takulai kakinyo ka pasia ka bawah. Kalau kudo tu balari, ado pun jajak. Umar itu gelarnya Faruk, tegas. Iya kan? Orang gagah berani. Bagaimana beraninya Umar tu, Pak? Kalau iblis datang dari simpang Kota Muaro Bungo tadi, ka pai kamari, basobok dinyo Umar tu di pertangahan, babaliak iblis tu baliak. Iya kan? Nyo tanyo dek kawannyo, "Ndak jadi ka apo je?" Ah, namonyo kampuang ko simpang ah tadi? Ah, ya. Ndak lantiang angan den basobok jo Umar tu. Ha. Kalau Umar nan kini, Pak, siang malam sampai lalok nyo iriang dek iblis. Ha. Atu mangkonyo korupsi timah, korupsi minyak, korupsi bansos. Ya kan? Sadonyo nyo korupsi, Pak. Atu Umar nan kini bakawan jo iblis. Apa yang telah hilang? Akhlak. Apa yang telah luput? Adab. Apa yang telah mengirap ke atas langit? Kejujuran. Ya kan? Nah, itu ibu-ibu dan bapak-bapak. Jadi kita harus kembali kepada akhlak Rasulullah. Kita bumikan. Sebab godaannya sekarang bertambah banyak. Iya kan? Bertambah banyak godaannya sekarang. Bagaimana akhlak kita ini hancur. Supaya akhlak kita ini hancur. Harga diri kita hilang. Banyak sekali sarana-sarananya untuk itu. Jadi kita harus minta tolong kepada Allah. Ihdinas siratal. Bu, ibu yang telah umur 60, besok 61. Kemudian ketika ibu umur 45, sekarang sudah 60. Masih sama ndak kodrat kekuatan kita? Nah, ambo asa ka tagak, bapak-bapak, ibu-ibu, atau ambo baituan tinju lo, ah, ditakanan ka lapiak. Ndak bisa tagak sarupo dulu sudah, Pak. Barek, apa yang kurang? Kodrat kita. Iya kan? Nah, makin lama makin begitu tu. Saya lihat sekarang, ibu-ibu umur 63 itu sudah banyak salat duduk di kursi. Saya tanya, "Apa kata dokter yang rusak, Bu?" "Kalsium habis." Saya tanya dokter, "Kenapa kalsium ibu-ibu ini banyak terkuras habis?" "Inyo nan manyusuan anak." Lai tadanga dek Apak tu? Atau kan Apak ariak-ariak jo bini Apak? Iya kan? Ha. Awak manompangan anak ka paruiknyo, inyo manyusuan siang malam, abih kalsiumnyo. Iya kan? Jadi Apak kalau pai ka pasa, Pak, kalau ibu mudo jo baru, baliannyo vitamin. Iya kan? Samo jo oto, Pak, caliak aia radiatornyo, pareso olinyo. Iya kan? Jan dipalosoh se oto tu. Iya kan? Iya kan? Kito perhatikan. Iya. Ndak tadanga, Bu? Jadi ambo kecekan ka apak-apak ko. Alah. Lah. Ambo kecekan ka apak-apak ko sabanta. Dari ibu ndak tadanga, yo? Hormati istri apak-apak. Baso inyo nan manyusuan anak apak siang malam. Yo. Ah, kemudian kalau manangihnyo tangah malam tu, sia nan maantokan? Ibu-ibu. Jadi ibu-ibu ini jasonyo nan paliang gadang ka suaminyo apo? Palupo. Jadi istri ko kalau palupo jan diariak, Pak. Luponyo mambali kandak awak, awak sampai ka pasa lai. Jadi Rasulullah itu, bapak-bapak dan ibu-ibu, istrinya sampai sembilan itu dia memelihara anak yatim karena suami dari ibu yang dinikahi Nabi itu meninggal ketika perang memperjuangkan agama. agama. Dinikahi oleh Nabi dengan perintah Allah. Bukan dengan nafsu beliau. Disuruh oleh Allah Nabi menikahi perempuan-perempuan janda yang suaminya meninggal di medan perang memperjuangkan Islam. Jadi Nabi itu di medan perang gagah berani. Di rumah tangga penyantun dengan istri. Dengan masyarakat, beliau itu sangat, bapak-bapak dan ibu-ibu, melihat masyarakat itu sama dengan melihat dirinya sendiri. Sehingga Nabi itu, bapak-bapak dan ibu-ibu yang terhormat, ketika beliau melihat orang tidak makan, beliau juga belum makan, tapi anaknya menangis, makanan untuk beliau itu beliau berikan pada orang. Itu Rasulullah itu sallallahu alaihi wasallam. Semuanya, ujung dari pangkal itu semuanya adalah merupakan penjabaran akhlak. Akhlak tu samo jo moral, Pak Ustaz. Kalau kito cari sinonim, samo. Tapi moral itu bahasa Inggris. Akhlak itu bahasa Al-Quran. Sehingga akhlak itu sendiri dalam Islam terbagi. Ada namanya akhlakul karimah, akhlak yang mulia. Ada namanya akhlakul mazmumah, akhlak tercela. Sarupo pulau urang Aceh, Pak, nyo pindahan dek urang ka jadi urang Medan. Kan ibo urang Aceh. Ah, tu akhlak ndak terpuji urang nan mambuek itu. Indak batanyo nyo ka urang gaek-gaek dulu. Ya kan? Jadi iduik ko batanyo supayo awak jan sasek. Lah nyo kibar kalau benderanyo di urang Aceh. Orang Aceh ini, bapak-bapak, orang pejuang kemerdekaan RI. Orangnya gagah berani, pandai menyusun strategi. Karena Belanda itu bisa ditumbangkan oleh orang Aceh. Ini bapak-bapak dan ibu-ibu yang terhormat. Jadi, di ujung-ujung hari hampir kiamat ini, bapak-bapak kaum muslimin, tidak orang awam saja yang berbuat salah. Orang yang sekolah tinggi, yang sampai bertitel ini dan itu, tapi akhlaknya buruk. Nah. Iya kan? Ada mantan kepala provinsi, ya. Iya kan? Nah, punya, apa namanya? Digugat sekarang. Karena perempuan itu hamil. Ah, begitu, Bapak-bapak. Apa yang rusak itu akhlak. Akhlak. Orang yang tidak mengerti agama, kenapa kamu melakukan ini, melakukan zina, melakukan perselingkuhan? Ah, katonyo manjawek, kalau sate tu jan jo gerobak-gerobaknyo dibali, payah awak. Ah, bali se sate tu sabungkuih lah abih isinyo ko campakan daunnyo. Iya kan? Ini dari segi apa? Kan bisa diterima. Tapi dari segi agama bisa ndak? Ndak. Pernikahan itu bernilai sakral. Ndak boleh menyalurkan nafsu biologis dengan perzinahan. Kalau ditanya orang, "Apa tujuan Anda nikah?" Kalau kita jawab yang enak saja, Pak, untuk menyalurkan nafsu biologis. Tapi apa jawabannya yang benar? Menikah itu membangun rumah tangga bahagia berdasarkan hukum Allah Subhanahu wa Ta'ala, kekal untuk selamanya. Ndak ada niat cerai. Supaya tidak cerai itu bagaimana? Pertama, sifat yang kita pakai sebagai orang yang berumah tangga harus sabar. Kadang-kadang di rumah tanggo ko, Pak, dapek awak bini bagak, Pak. Bagak ndak mau kalah. Kalau mangecek dek awak, ciek dek awak, 100 dinyo. Teratatat, teratatat. Iya kan? Ah, sulik diagiah pengertian. Karano kito samo laki-laki, Pak, mengatasi istri yang bagak ko, Pak, ndak buliah lo marabo doh. Saba, Pak. Ya kan? Kenapa? Padusi ko diarok bana, sabana patuah ndak bisa doh, Pak. Bab itu, Pak Ustaz, inyo diciptakan Allah dari tulang rusuk bengkok. Iya kan? Payah maluruihannyo. Iyo, Bu? Ha, iyo je. Payah. Kalau dikarehi, patah. Kalau dipadia, bengkok taruih. Bisa kita tes, Pak Ustaz? Bisa. Sudah Apak narimo gaji bisuak, agiahan kasadonyo ka inyo. Agiahan gaji Apak tu kasadonyo ka inyo. Pasti bitu sajo. Indak Uda asiang satangah untuak saksi sisi saku Uda. Ndak mungkin nyo itu tu. Anak lah Apak agiahan tu, mintak liak saketek. Kalau ibu ada tersinggung, maafkan saya. Contohnya siapa? Istri Rasulullah, Ibu Khadijah radhiyallahu an. Itu saya bicara secara umum, bukan untuk pribadi ibu-ibu. Ya kan? Siapa beliau? Ibu Khadijah radhiyallahu anha. Dia sudah wanita kaya raya ketika dinikahi oleh Nabi. Kekayaannya itu habis untuk membantu Nabi berdakwah. Ndak tanggung-tanggung Khadijah istri Nabi. Ya kan? Ah, kami Khadijah, Khadijah yang sekarang ini, kami ndak kaya, Pak Ustaz. Alah. Untuk ibu masuk sarugo se, baa kami, pitih ka kami bantuan, ndak ado ka suami kami. Seperti Ibu Khadijah tu. Nabi mencarikan solusi untuk ibu, agar ibu cepat masuk surga setelah ibu mendirikan salat. Apa itu? Kata Nabi, "Apo kewajiban kami ka suami kami, ya Rasulullah? Suami kami ndak sekaya ibu, istri kami ndak sekaya kami sebagai istri suami kami, ndak sekaya Ibu Khadijah. Bagaimana kami dapat pula masuk surga seperti Ibu Khadijah, ya Rasulullah?" "In nazara ilaiha syarrathu," kata Nabi. Itu syaratnya, Bu, ya. Senangkan hati suami. Bu, ibu percaya ndak bahwa kami laki-laki ini, termasuk saya, ndak bara na bedanyo jo baruak Piaman? Iya kan? Baruak Piaman tu, Bu, satinggi itu karambia nyo panjek tu. Nyo turunan buahnyo nan masak jo nan mudo sadonyo. Ndak ado mangaluah. Kenapa co itu baruak Piaman tu? Pagi-pagi nyo agiah Supradin talua dek, Supradin talua dek urang punyo baruak. Tangah hari nyo uruik jo minyak GPU. Jadi baruak tu basamangat. Jadi ibu-ibu pagi-pagi tu suami ka pai karajo, antaannyo ka dakek pintu. Kok ujan ari pantunnyo. A pantunnyo, Pak Ustaz? Sinaih anak rang Tiku, anak rang Tiku Pariaman, manamih ambo tagak di pintu, malapeh uda baujan-ujan. Itu, ya kan? Diri. Itu yang pertama, itu sudah menyenangkan hati suami itu. Begitu dia akan pulang, ai, kito jalan lo. Iya kan, raso-raso ka tibo suami tu satangah jam lai, awak mandi lai. Sudah mandi diagiah katiak Rexona. Tu dipakai hand body, dituka baju jo nan barasiah. Abuak disikek, jilbab dilakekan, muko dibadaki. Awak tagak dakek pintu ka naiak. Suami tibo dibukaan sapatunyo. Da, uda ka mandi dulu atau paralu jo ambo jo? Buliah beko sakali mandi sasakali. Ha, itu. Ditawarkan badan awak ka inyo. Lai tadanga dek kalian nan mudo-mudo ko? Ha, itu. Jan lalok awak suami pulang. Iya kan? Iko ado suami pulang lalok lai indak do pigigi, balado muncuang baun jariang. Iya kan? Baju kumuah awak bapaluah. Samak ati suami caliak. Iya kan? Ya. Jadi, kalau ibu-ibu bisa menyenangkan hati suami, Itu tiket ke surga. Ibu-ibu jangan katakan saya berat sebelah ya. Nah, sekarang bapak-bapak ini lagi. Bagaimana kita harusnya kepada istri kita, Pak Ustaz? Nah, kalau ado istri apak nan panjang muncuang tu, jan dilawan. Bawo sajo ka Pasa Muaro Bungo, bawo ka toke ameh. Balian galang agak 10 ameh. Ya kan? Ah, tu dibawo makan lai. Iya. Ha. Sudah tu, beko lah pulang, bawo ka balakang, mancaliak sumua dalam tu. Baitu inyo tabalakang, ditulak ka dalam sumua tu. Itu kalau ambo balian ameh tu, cek. Pasti heboh istri ko. Sadang di lua se inyo lai judes. Apo lai ditulak ka dalam sumua. Itu pernah dicuritoan dek Ustaz Das'ad Latif. Heboh istri nan lah ditulakan ka sumua ko ka dalam. Ndak lamo sudah tu doh, kalua urang gadang itam, giginyo sagadang kapak. Iya kan? Tapakiaknyo kalua. A kato suaminyo nan masih dakek sumua tu, "Kamu siapa?" "Saya jin yang telah 1000 tahun dalam sumur ini. Tapi mendengar perempuan tertatut, tertatut-tatut, ndak lanteh dengan ambo, malompek ambo kalua." Jadi sadang jin se, Bu. Ndak lanteh angannyo mandanga ibu judes tu. Apo lai suami. Nah, tapi walaupun baitu istri, Pak, awak saba se. Dukuang se anak ka lapau. Iya kan? Ah, baliannyo kue. Ah, kecek awak ka anak. Kalau ndak ado waang goyuang jak sari, amak ang ko den tingga. Iya kan? Ini. Jadi Rasulullah ditanya orang mengenai akhlak beliau berumah tangga ini, ditanya orang, "Bagaimana engkau dengan istri engkau, rumah tangga engkau, ya Rasulullah?" Dijawab oleh Nabi, "Baiti jannati." Rumah tanggaku seperti sorga. Ah, di mana rahasianya ini? Pertama, linta lahum. Fabima rahmatim minallahi linta lahum. Maka dengan rahmat Allah, ya Muhammad, hatimu menjadi lembut. Pernah Nabi itu marah? Pernah, Bu. Tapi ndak jadi. Ka marah baru. Tapi ndak jadi. Karena turun ayat tadi. "Fabima rahmatim minallahi linta lahum." Siapa yang akan beliau marahi? Tentara yang tidak disiplin ketika perang. Sehingga dalam perang itu kalah. Ah, ingin Nabi memarahi tentara yang tidak disiplin ini, tapi ditagahan dek Allah. Mereka ini melanggar aturan, ya Allah. Biarlah, kan sakali ko baru. Fa'fu anhum, maafkan mereka. Jadi sifat Nabi itu hatinya lembut, dia pemaaf. Jadi, Bapak Ibu, siapapun kita disakiti oleh orang lain, jangan berniat untuk membalas, Pak. Maafkan saja. Karena apa? Karena yang akan menghukum itu adalah hak Allah. Pasti, Pak, orang yang menyemai akan menuai. Kata Pak Soekarno, siapa yang menabur angin, dia akan menuai badai. Jadi, ndak usah kita berniat membalaskan sakit hati kepada orang yang menyakiti hati kita. Ada ayatnya itu, Ustaz, ada. "Wa yadra'una bil hasanatis sayyi'ah." Orang yang mampu membalas kejahatan dengan kebaikan. Jadi, sekali lagi, apa saja gerak langkah kita di dunia ko, manjalang awak mati, kok lai ingin husnul khatimah, tirulah taruih parangai Nabi, jan parangai Abu Lahab. Iya kan? Karena Nabi itu, "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah." Ah, itulah bapak-bapak, para jamaah kajian kita malam ini. Banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inyiak Ristawardi melaporkan.